Мотор, звук. Поехали. Ğaliba, babamnıñ sesi eşitildi. Bekir, barıp baqsa babanı. Aha. Ne yolnı coyğandır, qaytar. В Крыму продолжаются съемки юмористического сериала «Шаматалы Куранта 2». Во втором сезоне приключения шумной семейки стали еще увлекательнее. Зритель увидит много новых персонажей и обязательно насладится искрометным крымско-татарским юмором. Автор сценария и один из главных артистов Сулейман Умеров обещает, второй сезон «Шумной семейки» будет насыщенным. Şamatalı qoranta eki, bu ne demek? Demek, eki qat çoqça şaqalar, meraqlı-meraqlı adiseler. Stsenariy boyunca aytsaq, elbette, iş, büyük bir iş alıp barıldı, çünki şaqalarnı uydurması, umumen alsaq, qolay bir iş degil. Aktörlarnıñ sayısı çoqlaştı. Bütün sırlarnı açmaycam, qısmet etse, beraberlikte endi bu serialnı seyir etecekmiz. Şimdi körgenimiz kibi, işimiz devam etmekte. За кадром Şamatalı qoranta кипит работа художников-постановщиков и стилистов. У нас отличная слаженная команда, мы хорошо взаимодействуем между собой. И, наверное, здесь, в этом, в данном процессе очень важна логистика, да, правильно выстроенная, заранее продуманная. У нас небольшая команда стилистов, э, мы заранее продумываем образы каждого персонажа, но так как мы уже работали над первым сезоном, образы уже заданы, да, мы поддерживаем их, ну и, естественно, развиваем. Я получаю большое удовольствие от этой работы, от этого процесса. Мне очень нравится то, чем я занимаюсь, чем занимается наша команда. И, наверное, пожалуй, все сцены, они как-то откликаются, да? Где-то что-то увидишь свое, где-то что-то смешное. Казбека Эльбрусова заказывали? На съемочной площадке снимают один из самых ярких эпизодов этого сезона. По сценарию в городской клуб приехал кавказский исполнитель Казбек Эльбрусов, от которого молодежь без ума. Сегодня у нас массовая сцена и присутствует очень много молодежи. Вы знаете, что с массовкой сработать очень тяжело, но сегодня они заряжены и работают на 100%. Я играю в этом сезоне ту же Эмине, ту же бунтарку, ту же тяжелого подростка того же. Работа кипит, все очень стараются. Сегодня мы в клубе с Джафером. Вот, и пришли на концерт очень известного, очень эмоционального персонажа Казбека. Я в каком-то смысле, наверное, космополит. Моя родина везде, где любят мои песни. А здесь, в Крыму, как я уже смог это увидеть, мои песни любят, уважают мое творчество. Всем салам алейкум, большой привет. Всех жду на своем концерте. Казбек Эльбрусов. Люблю, целую, уважаю. Казбек Эльбрусов adlı qaramannı oynayım. Acayip bir unsur, pek meraqlı, amma pek meraqlı mana, pek güzel mana bar bu epizodda, bu seriyada. Şamatalı qoranta 2 serialınıñ çekimlerinde iştirak etkenim içün özümi pek bahtlı duyam. Команда «Шаматалы 2» пересекла экватор съемочного процесса. И вот сегодня мы э, воссоздали локацию под названием «Ночной клуб». Поблагодарить хочется администрацию Сарабуза и лично Мудесера ağa. Что ждет нас еще? Мы побываем на автодроме, мы побываем на экзамене в автошколе, мы побываем в салоне красоты, мы побываем на металлобазе. В общем, э, еще много-много интересного. Впереди еще много съемок, а затем трудоемкий монтаж. Новый сезон «Şamatalı qoranta» зритель увидит в начале следующего года.